Il n'y a que des pas derrière moi. En reste. Ici, dans l'argile encore fraîche qui m'a lié au chemin. Mais souvent ce mot va au feu, très loin, dans la chaleur. Dans ma voix, il durcit. Alors, dans l'achèvement, il n'est plus qu'une tuile. Il couvre, il préserve, il protège d'un autre feu, plus froid. Je ne vis qu'en ce que j'ai à écrire, ou différé par mon silence, habité, là où je ne resterai pas. Quelques pas hors de moi, jusqu'à toucher la haie, en sortir. Pour avancer, alors il me faut, comme si je ne voyais pas, toucher ma voix, lui chercher une porte ou de l'herbe, lui faire dire ce que je cherche. Maintenant. Ainsi, ce n'est pas l'ombre que je recueille, mais l'herbe. Puis le nuage, ou le hêtre. Avec ça, je me fais une corde. Je suis dans mes mots, jusqu'à l'écriture. J'appartiens à ce qui est dit, au chemin. Alors je peux charger le jour sur mes épaules et monter et partir vers la maison de mes mains. Là-bas, après le pont, la rue, la place, l'église, la pierre. Pierre de chaque instant. Un mot irréductible. La vie de chaque jour. Le passant, arrêté. Arraché un instant à son passage dans les herbes. Où planter l'arbre de ce qui m'amène? En chaque chose, en tout être. L'oiseau, l'arbre, comme la soif, et le pain même, sans quoi on ne pourrait rien dire, sinon dans un exil. Et seulement là, donner à sa langue le pain, en prière. L'écriture parfois comme un vide, comme un seau qu'il ne faut pas renverser. Avec lui, cette charge, je continue. Et j'arrive à franchir ce qui, dans mes pas, est le plus profond. Marcher. N'avoir de lien qu'avec ce mot.
hors des villages. Pour tenir, je me suis encordé, et je tiens. J'entre dans la nuit, enfin, délivré. Dans la nuit, dans le recommencement. Difficile de dire où l'on est, dans cette langue, hors du feu. Alors je n'allume pas. Mais comme un potier, j'aperçois l'intérieur du four, son rougeoiement. Je m'endors, comme du levain. Je me réveille. Il pleut. Le ciel est dur sous ma main. Je devrais me lever, mais je reste encore un instant. La pluie ne m'a jamais courbé. Je me lève. Je dois chercher, continuer. Je m'accroche aux nuages. C'est parfois comme si j'avais perdu la parole. Une parole qui me met hors de moi. Je retourne dans mes pas, mais il n'y a plus que l'aile et l'arbre, le lièvre. Ce n'est plus qu'un courant qui passe dans la voie. Ce n'est plus qu'un courant qui me passe dans la voie. Je me retourne pour apercevoir les oiseaux, mais le ciel n'est pas là. C'est le linge, le drap, comme si j'avais suivi une maison, une roue, un autre seau. Bientôt, je retrouve la sauge, le romarin, le promenoir de mes pas, l'envolée du tilleul, le chêne incisif. Arbre qui seul décompose la lumière, se partage ce qui seul peut être vu. Puis, toujours, encore, je me mêle au chemin ou à la branche. Langage de qui passe, émondé, dessous, pour entrer dans l'eau ou s'asseoir, pour me montrer de ses mains à vif un visage aimé. Bâtir le toit de cet instant, s'obstiner jusqu'au ciel. N'est-ce pas comme si encore je marchais? Plus loin, où je n'entends plus que ce qui est tenu par la corde. J'écoute, je monte, puis c'est comme un calme, attendant d'être hissé. Je m'enterre sur le sol dur.
de n'être plus rien. Confiant jusque là-haut, où j'aurais prise entre mon silence et mon cri, j'entraîne mes pas. Dans une demeure que je n'attendais pas, si frêle, où ma voix, comme une torche, s'éteint, ne s'entend plus que sur un bûcher. Un silence, un rien, un chat qui s'enroule autour de la main, couvert d'oiseaux, une plante dans un pot, un pichet, toute la mort derrière la vitre. Jour de semaine, sans écriture, ou seulement de cela, les chants, d'autres chants, sans véhicule mais seulement jetés au sol. La journée, c'est le Gange. L'âme est emportée, comme une fleur, se jette dans cette lumière. Et rien d'autre. Seul reste le champ, près du bois, près du verger. Je ne cherche pas à être ailleurs, même si souvent, de la main, je touche une herbe plus haute, un mur plus bas. Ici, on me parle. Ce n'est jamais le même. C'est toujours quelqu'un d'autre. Nous parlons de table ou de chaise, d'un arrosoir, d'une faux. Dans nos voix, des oiseaux sont libres. C'est des paroles, c'est le verre de vin. Un portail, un bâton qu'on laisse aller. Rien n'est reclus. Sinon le petit tas de cendres qui fermente dans un seau. Nous parlons de vive voix, de la chaux, d'un feuillage, puis de la menthe qui est l'égarement, qui est le thé. Savoir allumer un feu qui ne néglige rien, qui nous laisse nus dans nos âmes. Voix frottées qui s'ouvrent à chaque porte. J'ai recours à ce geste qui n'est que gravité. L'enclume entr'ouverte qui saigne comme un oiseau. L'enclume déplacée par mes mains. Ici, comme un seuil. Mais dans ce ciel, je suis pris de colère de n'avoir plus que des gestes entre moi et l'instant.
L'écriture se voulait plus simple, hors de ma voix, cintrée par ce coffrage de l'eau et du temps. Oui, je me souviens de cet avertissement, de ce bûcher où séchait le cahier, l'écriture. En homme, je marchais, j'égarais mes pas, je n'aimais plus que la halte, ce fouillis d'herbes et d'orties, quelques pierres dont j'approuvais l'écart, puis la concertation. Mais que devenait l'écriture, réchauffée par nos voix? Mots dans l'attelage, debout dans la charrette. Mais seul l'essieu n'a pas dormi, graissé de peur, d'aboiement. Alors que cela ait lieu, entre le sureau et le genêt, je ne cesse, moi, de sillonner, de bouger l'enclume, et dès que je suis seul, comme ici, je m'étoile, je couve, je découvre une voix qui n'a pas dormi. Est-ce une voix de pure perte? Un autre pas vers rien? Si le souci d'y tenir m'affolait, je ne resterais pas. Je dormirais dans le foin. Je trouverais ma nuit dans le coquelicot, ma litière. Non, j'écris pour recommencer. Le fil est trop fin pour ne l'avoir senti. Et je comprends ce qui m'est demandé, captivé par mes mains. Car enfin, par là, je m'exile. J'embrasse ce qui ne reste pas. Un risque. Une fidélité pour l'enfant, pour l'oiseau, dont je fais un secret d'écriture. J'ai laissé. Je ne suis pas revenu. Je n'ai rien touché, sauf la luzerne. Je sors du pré, d'une goutte de rosée, comme si je n'avais vu le jour qu'aujourd'hui, à l'instant. C'était l'hiver, l'écluse. Je n'avais droit qu'au clocher, aux passants, à cette lampe minuscule mais irréductible qui tremblait dans sa voix, comme on écrit sur une table bancale. Quel jour sommes-nous? Quelle heure est-il? Ne dites rien, tant que je dessine un visage. Je m'octroie l'aube et le crépuscule.
la palette, la pelote. Je soigne cet instant comme une souffrance dans un visage, comme un refus que j'emporte, que je cache dans un fil, dans une corde que j'accroche à ce que j'écris. Et je retrouve le pré, l'autre linge, ce silence dans le drap que mon corps aura creusé, comme dans une rivière, dans la craie, le linge mouillé du ciel,